Yawng ngwi pyaw shana rai u ga, 2024 ning, September 19 ya shani na lu la da ai shiga ni hpe tang madun sa wa sa na re. Seng Htawng mare kata gasat gala majan matup manoi naw byin nga ai lam hpe na chye lu ai. Ga hkyeng bum ginwang, Zupra mare kaw Myen hpyen gumshem madat ni nbungli bawm jahkrat gasat ai lam na lu ai. Ndai shiga hte kaga sawk hkyin da lu ai shiga ni hpe ngai Sumlup Munja kaw na tang madun sa wa sa na re. Seng Htawng mare kata, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni, September shata praw 7 ya shani kaw nna, September 19 ya shani du hkra gasat gala majan byin nga ai hpe chye lu ai. Gasat gala majan gaw Lucky Man Hotel kata, mung shawa ni hpe masha ningkang shatai nna rim da ai Myen hpyen gumshem dap hpe KIA pawng hpawm hpyen hpung ni htim gasat ai rai nna, Seng Htawng ginra kata mayan, shamu shamawt hkawm nga ai Myen hpyen hpung ni hpe htim gasat ai lam ni matup manoi naw byin nga ai re. Myen hpyen gumshem dap gaw, September 19 ya jahpawt hkying 1 minit 8 aten daram kaw nna, jet nbungli hte bawm lahkawng lang wa jahkrat gasat ai hta, Seng Htawng mare, Chyauk Dwi Tawng hte Seng Htawng lawk masum kaw wa hkrat kapaw nna, mung masha hkra gala ai lam gaw n nga ai rai tim, dum nta nkau hten hkrum ai lam ni nga ai hpe sagawn chye lu ai. September shata 19 ya jahpawt hkying 1 minit 44 aten daram hta, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gaw Seng Htawng mare kata de pru gale hkawm wa ai Myen hpyen hpung ni hpe htim gasat ai lam nga ai hpe chye lu ai. Jahpawt hkying 2 minit 40 aten daram hta mung, Hpakan Tama Kawng gap dat ai laknak kaba si, Sabaw mare lawk mali dum nta langai kaw wa hkrat kapaw nna, mung masha marai lahkawng hkra hkala sawng ai majaw, ni nawn ai tsi jaw gawk ni kaw tsi tsi hkam la nga ai re. September shata 19 ya shani hta sha, hkying 3 minit 20 PM aten daram kaw nna, hkying 3 minit 34 aten daram du hkra, Seng Htawng mare Lucky Man Hotel makau grup yin kaw nbungli lahkawng hte bawm wa jahkrat gasat ai lam mung nga ai re. September shata 18 ya shana maga, hkying 5 PM aten daram hta mung, Hpakan Tama Kawng kaw nna Seng Htawng maga hpyen karum sa ai Myen hpyen gumshem dap hpe, Mashi Kahtawng, Shwe Myanmar Sau Seng hte, Aung Hing Tsit Sau Seng shara mayan hta KIA pawng hpawm hpyen hpung ni htim gasat ai lam nga ai re. Myen hpyen gumshem dap hpe, Mashi Kahtawng, Shwe Myanmar Sau Seng hte, Aung Hing Tsit Sau Seng shara mayan hta KIA pawng hpawm hpyen hpung ni htim gasat ai lam nga ai re. Nbungli bawm wa jahkrat gasat ai hte, Hpakan Tama Kawng kaw nna mung, laknak kaba ni shani shagu ngu na gap ai lam ni nga ai majaw, mung shawa dum nta law law mung hten za hkrum nga sai hpe, shi sawk Uru Brang shiga jaw la ai re. Shwigu kaw nna Manmaw de 4 hka hku lung wa ai Myen hpyen gumshem dap a sanghpaw li ni hpe KIA pawng hpawm hpyen hpung ni kaw hkap gap gasat jahten kau lu ai lam shawng lam dik nga ai salang ni kaw na chye lu ai. Dai sanghpaw li ni hta hpyen laknak hte malu masha arung arai ni htaw lung wa ai rai nna, Shwigu lai kaw sanghpaw li lahkawng, Mya Tawng, Lachin kaw lahkawng, Mya Le kaw mali, sanghpaw li kaji hte kaba yawng pawng masat hpe gap gasat zing la lu ai re lam hte, shiga hkum tsup hpe matup sawk sagawn nga ai re. Sana Dingda ginwang ginjaw, Ga Hkyeng Bum ginwang, Zupra mare kaw September 19 ya jahpawt Myen hpyen gumshem dap ni nbungli hte masat lang bawm wa jahkrat gasat ai lam nga ai re. Zupra mare kaw Shanglawt Asuya kaw na lahta tsang jawng hpaw sharin nga ai mare mung rai nna, Jawng Kawng makau grup yin shara ni hta mung bawm wa jahkrat gasat ai majaw, jawng ma langai hkra gala ai lam nga ai hpe lit nga salang ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Myitkyina Kawa Hka mare kata Trinity nawku jawng lam makau hkan, Myen hpyen gumshem dap ni kaw shara jahkrat nga taw nna, kun rai htaw mawdaw ni hpe hkap jahkring nna sawk jek ai lam ni galaw nga ai lam, mawdaw gau sha ai ni kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kaw hpyen hkying hku hte hkrak rai sanat ni mung lawm rai nna, masha n-gun 10 jan hte KIO uphkang ginra de karum jaw na matu htaw lung wa ai kun rai htaw mawdaw lawm ai lam shiga na ai ngu ga baw hte, Myitkyina maga de na lung wa ai kun rai htaw mawdaw ni hpe sawk jep ai sha n-ga, mawdaw la ni kaw na gumhpraw hpyi sha ai lam ni mung galaw nga ai hpe matut tsun dan ai kaw na chye lu ai. Myitkyina ginra kata ndai laman hta Myen hpyen gumshem dap ni mare masha ni hpe sawk jek ai lam ni galaw nga ai hte, internet sa lang ai mung masha nkau hpe mung n sen n hten masha re ngu nna rim woi mat ai lam ni galaw nga ai re. September 11 ya shani hta mung, Myen hpyen gumshem dap hpyen n-gun 30 jan gaw, Dengshi mare, lahta tsang jawng, RC nawku jawng wang hte masha n nga dum nta gat seng hkan, shara jahkrat wa nga taw ai lam mare masha ni tsun ai hpe, shi sawk Amun shiga jaw la ai. Audio Jungle. Hpakan ginra Sabaw mare hta gumshem myen hpyen dap kawn gap dat ai laknak kaba hkrat kapaw ai majaw, mung shawa marai lahkawng hkra hkala hkrum ai lam ginra masha ni kawn chye lu ai. Samung dingdung nga TNLA dap kawn zing madu la lu ai Nawng Hto Myo hpe myen hpyen gumshem dap ni kawn September 19 ya jahpawt manap hkying 3 aten nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, mung shawa marai lahkawng hkra hkala ai lam chye lu ai. Magaw ginra Tawngu Myo kata na mare kahtawng 50 jan na mung masha mun masat jan hta hka hpyen tsin-yam hkrum nga ai majaw, n-gu malu masha hte tsi mawan ni hkyak hkyak ra kadawn nga ai re. Samung dingda maga Inle kata lai wa sai September 11 ya shani kawn hka tung kaba wa ai majaw, dai makau grup yin shanu nga ai mung masha marai mun lahkawng jan, lu hka hte malu masha ra ahkyak nga ai lam chye lu ai. Samung sumpraw hkran nbungli ru kaba hte hka tung kaba ai lam grau laja wa mai ai majaw, shim lum ai shara ni de lawan ai hku htawt sit na matu, seng ang ai salang ni kawn tsun ndau da ai lam nga ai hpe sagawn chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga law.